Project Era. Katuwang sa pagbasa. Maray na daw mga aki, ako si Teacher Ness. Makakaiba nindong niya na daw para adalan ang letrang I. Aadalan ta ang itsura, tanog, pagsurat kan letrang I. Madyana, kita magbasa, kita magbasa, kita magbasa. Madyana, kita magbasa, makakanood kita. Adalan ta ang letrang I, letrang I, letrang I. Adalan ta ang letrang I, madyabasa kita. Ang letrang I. May babasawan ako sa inyong tula. Dangugon ini. An itik. Saro duwa tulo, may saradit na itik. Apat, lima, anong, nag-iirikid-ikid. Pito, walo, siyam, ikampay ang mga pakpak. Pag-abot 10, kita mag-urupak. Saro pa. An itik. Saro duwa tulo, may saradit na itik. Apat, lima, anong, nag-iirikid-ikid. Pito, walo, siyam, ikampay ang mga pakpak. Pag-abot 10, kita mag-urupak. Manungod sa inang tula. Kung ang simbag mo, itik, tama ako. Nakahiling na po kamo ng itik? Ang iba sa to, igwang ataman ng itik sa harong. Ang iba man po, mayo. Paano po naghihiro ang mga itik? Aron po sa nasabi kang tula, ang itik nag-iirikid-ikid. Kaya daw po nitong arogo ng hiro ng mga itik? Aram ko, kaya nito. Ano ang inod na tanog kan itik? Dawgon ta daw po. Itik. I. Ang inod na tanog kang itik ay I. Nagpupuon ang itik sa letrang I na igwang tanog na I. Anong tanog kan I? Anong tanog kan I? Anong tanog, anong tanog, anong tanog kan I? I. May mga ipapahiling po ako sa inyong mga retrato. Isipon kung ano ang mga ini. Itik. Ilaw. Ikog. Ikos. Idog. Ano ang mga inod na tanog kan mga retratong pinahiling ko? Ang inod na tanog kan mga binasa ko ay I. Dangugon po ang iraray. Itik. Ilaw. Ikog. Ikos. Idog. Ngunyan, paunaman po. Itik. Ilaw. Ikog. Ikos. Idog. Isurata ang letrang I. Punanta sa dakulang letrang I. Inot, linyang pababa. Panduwa, linyang pahigda sa taas. Pantulo, linyang pahigda sa baba. Putrohon ta daw po. Inot, linyang pababa. Panduwa, linyang pahigda sa taas. Pantulo, linyang pahigda sa baba. Isurat naman daw po ang sagit na letrang I. Halipot na linyang pababa, tuldok sa taas. Putruhon ta daw po. Sabayan naman yung ako ngunyan. Halipot na linyang pababa, tuldok sa taas. Maugma ako nakasabay ka mo. Magkanta daw po kiraray kita.
Anong tanog kan ay? Anong tanog kan ay? Anong tanog, anong tanog, anong tanog kan ay? I. Purbalanta. Dangugon ang pangaran na babanggiton ko. Isurat sa gurit ang letra kang inot na tanog. Ikos. Iko. Itik. Ilaw. Ido. Putruhan ko po. Dawagon ang pangaran na babanggiton ko, isurat sa gurit ang letra kan inot na tanog. Ikos, itog, itik, ilaw, ido. Ang tamang simbag sa gabos na ini, iyo ang letrang I, na igwang tanog na I. Mapaaram na ako mga aki, pero bago ako magpaaram, dangugon muna ako. Ikaaki, magdangog sa imong ina. Nganing ang futuro, dahil man ika-ika. Ako si Teacher Des. Paaram!